Late 63, tang 3na. Nuntakna sangin nangma itna kip hoihzaw ahih manin nangmah ka hong phat ding hi. Amen. Late lai pan ci ngiat e maw. Kammal pen ka lungsim hong kilo, bang hang hiam cih leh nisim nuntakna cih pen leitungah a thupi penpen. I nuntak nading, mi khat pen a neih a lam a bei hang, a nuntakna hu a om lai nak leh pen amah tua pen man nei lai bek e maw. A tua a hu a pai khit tak ciangah a man neih khempeuh bei in ah, hu bei ta ciangah lei sungah phum ding loh nga a dang om nawn lo. Hih zah a nuntakna manpha hi napi in, Late lai-at pan ah nuntakna sangin Pasian aw, nangma itna kip hoihzaw, tua ciang nangma min hong phat ing ci e. I nuntakna sang Pasian hong itna kip pen hoihzaw hi gige cih tel thei lehang. Amen. Nuntakna dingah i ngaihsut ahi nasep silbawlte, sum le paite, nek le dawnte khempeuh sanga pen Pasian pen hong itna pen lianzaw, zaizaw, ama hong itna hanga kinungta ahih lam kiphawk thei maw. En mel khat vei nasep silbawlna hang a tuamtuam, i kisap tuamtuamte hang kinungta kisa in ah.